ja tere tulemast minu kooligeomeetria kursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Ja minu tänase loengu teema on sirgete paralleelsus ja see, kuidas paralleelselt sirgeid ära tunda. Noh, kõigepealt, mis asja on sirge, seda ehk on kõik näinud, on siis niisugune, võtame neid kaks punkti, ühendame nad siis ühe joonega. Ja rääkimaks sirgete paralleelsusest, võtame siis teise sirge veel. Ja nüüd intuitiivselt sirgete paralleelsus tähendab seda, et need sirged on ühes sihis. Noh, need kaks sirget ei ole paralleelsed. Peaksid olema niisugused sirged, mis siis jooksevad nagu samas sihis. No näiteks, võt, no see siis nüüd on paralleelsed sirged. Või siis näiteks, need on paralleelsed sirged. Või siis näiteks, need on paralleelsed sirged. No või siis midagi niisugust, näiteks siis need on paralleelsed sirged. Nii. Ja need siis ei ole paralleelsed sirged. Enamasti tähendab sirgete paralleelsus seda, et need sirged ei lõiku mitte kuskil, mitte kunagi. Ja see ei tähenda seda, et nad siin joonise peale lõiku. See tähendab, et kui ma nad nagu lõpmatult ühele poole joonistan, lõpmatult teisele poole joonistan, et siis ei teki ühist punkti. No, siin praegu näiteks nende ühine punkt ei mahu pildi peale ära, aga on selge, et seal kuskil nad lõikuvad. Aga kui ma niimoodi joonistan, siis ükskõik kui kaugele ma neid sirgeid joonistan, siis nad ei lõiku ja nad on paralleelsed. Eri juhul me räägime sirgede paralleelsusest ka siis, kui need sirged langevad kokku. Ka siis me ütleme, et need kaks sirget on ühes sihis. Ja nüüd siis natukene sellest, kuidas paralleelseid sirgeid ära tunda. Ja üks võimalus siis, kuidas paralleelseid sirgeid ära tunda, on vaadata nende sihivektorit. Joonistame mõlemale nendest sirgetest sihivektori. Nii. Ja puvame selle sihivektori siis siia ekraani peale ka. Noh, paneme siis näiteks siia. Nii. See on siis, ma kirjutan siis niimoodi, et AB vektor langeb siis kokku. Nüüd see tööriist, millega ma joonistan, nimetas automaatselt esimese vektori uuks. Nii, ja selle sihivektor on siis nüüd 8,4. Kui te vaatate, siis nii ongi, eks ju. Punkti A, x-koordinaat on 2 ja B, x-koordinaat on 10. See tähendab, x-suunas on siis vektor AB 8 ühikut ja vertikaalsuunas on A koordinaat 2 ja B koordinaat 6. See tähendab, et vertikaalsuunas on siis see vektor 4 sammu. Nii et kokkuvõttes vektor AB on siis 8,4. Joonistame siis selle vektori CD ka siia ära ja teisele vektorile pani siis tööriist automaatselt nimeks V. Nii, ja vektor CD on siis 4,2. Noh, nagu siis näete, X suunas ma teen siis 4 sammu, Y suunas ma teen 2 sammu. Nii, ja nüüd mida tähele tuleb panna, on see, et me saame sellest vektorist CD, vektori AB, kui me korrutame mõlemat komponenti sama arvuga, antud juhul siis kahega. Kui ma korrutan kahega, näete, siis ma saan 4-st 8 ja 2-st 4. Ja mitte paralleelsete sirgete puhul selline asi ei kehti. Noh, näiteks võtame sirge sihivektoriga 4,0, noh, näete x suunas 4, y suunas 0, see tähendab, et see on paralleelne x teelega, antud juhul siis lihtsalt x teel. Nii, ja nüüd ei ole olemas niisugust arvu, millega mõlemad komponenti korrutades ma saaksin AB komponendid, eks ju? Sest noh, selleks, et nagu ikk komponendist 4 saada 8, ma peaksin korrutama 2, aga 0 korda 2 peaks olema 0, aga on hoopis 4. Nii et kui ma nüüd tahan, et need sirged oleks paralleelsed, siis ma näiteks, võt, ütleme niisugused. Niisugune, et sirged on need paralleelsed. Nüüd on see, et kui ma korrutan 4 2, siis ma saan 8 ja 0 2, saan jälle 0. Noh, vaatame veel mingisuguseid vektorid. Noh, näiteks siin. Need sirged ei ole paralleelsed ja jälle on niimoodi, et mul ei ole ühte konstanti, millega mõlemad komponenti korrutades ma saaksin AB komponentid. 4 peaksin korrutama 2, miinus 2 peaksin korrutama miinus 2. Eks ju? See ei ole üks ja sama arv. Aga samas, kui ma näiteks liigutan selle vektori siia, nüüd ma saan jälle paralleelsed sirged. Ja nüüd on niimoodi, et selleks, et saada miinus 4-st 8, ma korrutama miinus 2 ja saada miinus 2-st 4, ma võin jälle korrutama miinus 2. Nii et mul on jälle olemas üks niisugune arv.
ja see arv ei pea tingimata olema kaks, eks ju, noh, näiteks joonistame selle vektori AB ratukene ümber, noh, nüüd on siis selle sirge si vektor on 12,6, noh, joonistame, noh, sellele näiteks si vektoriks 8,4, noh, nüüd selleks, et saada CD-st AB-d, peame korrutama poole teisega. Nii et 8 korda poolteist on 12 ja 4 korda poolteist on 6. Nii et see on siis sirgete paralleelse tunnus, et nende sihivektorid on siis üksteisest tehtavad nii, et korrutate mõlemad komponenti ühe arvuga, see arv võib olla ka 1 näiteks. No, siis ilmselgelt need sirged paralleelsed. Nii, ma loodan, et te saite nüüd natukene paremini aru, te tähendab sirgete paralleelsus, ja oskate nüüd sihivektori järgi kindlaks teha, kas sirged on paralleelsed. Ja ei ole. Kohtumiseni järgmises loengus.